إلى حضرة نبينا محمد صلى الله عليه وسلم، شيء لله لهم الفاتحة. أعوذ بالله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. وقال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا بعلومه في الدارين، آمين. Sayyidina Umar bin Khattab berkata, kematian 1000 ahli ibadah yang mengerjakan sholat malam dan berpuasa di siang harinya lebih ringan daripada kematian seorang ulama yang mengetahui apa yang dihalalkan dan apa yang diharamkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, meskipun tidak melebihi dari amalan-amalan fardu. Buliki pulang bacaannya lah, supaya nyaman barisi lah. Sayyidina Umar bin Khattab berkata, radhiyallahu anhu, halus tuh, kematian 1000 ahli ibadah. Kematian 1000 ahli ibadah yang mengerjakan sholat malam dan berpuasa di siang harinya lebih ringan daripada kematian seorang ulama yang mengetahui apa yang dihalalkan dan apa yang diharamkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, meskipun tidak melebihi dari amalan-amalan fardu. Titik itu. Ar-Rabi' berkata, Ar-Rabi', itu Imam Ar-Rabi' lah, berkata, para ulama adalah palita-palita zaman. Palita-palita zaman. Setiap orang alim adalah palita zamannya yang dijadikan penerang oleh orang-orang di zamannya. Di zamannya. Nah, titik situ. Maka dengan bertambahnya ilmu engkau, syaitan akan berusaha lebih keras untuk menjadikan engkau lalai. Sebagaimana sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "من زاد علما ولم يزدد هدى، لم يزدد من الله إلا بعدا." Artinya, barang siapa, nah, barang siapa bertambah ilmunya dan tidak bertambah kebaikannya, maka ia, nah, ia pun, nah, semakin jauh, nah, semakin jauh dari Allah. Nah, semakin jauh dari Allah. Nah, titik. Dan orang yang alim yang lalai pulang akan mendapatkan siksa yang berat. Sebagaimana sabda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "أشد الناس عذابا يوم القيامة عالم لم ينفعه الله بعلمه." Artinya, orang yang paling keras siksanya di hari kiamat nanti adalah orang yang alim nang tidak diberi Allah Ta'ala manfaat dengan ilmunya. Hadis riwayat Tabrani. Nah, hingga situ dulu. Sayyidina Umar bin Khattab bersabda, kematian 1000 ulama, 1000 ahli ibadah, nah, yang mengerjakan sholat urangnya aja sidin nah, mengerjakan ibadah malam, bemamalaman. Kemudian siangnya pulang puasa. Nah, hebat toh. Nah, lebih ringan itu daripada kematian seorang ulama yang mengetahui apa yang dihalalkan dan apa yang diharamkan oleh Allah, meskipun tidak melebihi daripada amal-amalan fardu. Nah, jadi lebih berat kematian ulama daripada kematian orang ahli ibadah. Nah, seorang guru nang alim, nang dapat memberikan pelajaran kepada orang mati, itulah nang lebih berat. Nah, makanya siapa-siapa nang kada sedih kematian alim ulama, maka orang itu termasuk munafik. Nah, karena ulama itu mewarisi ilmu para nabi. Sekalipun sidin neh sembahyang nang ampat-ampat aja, kada menambah nang dua di muka, dua nang di belakang, ampat di muka, ampat di belakang, ke sunat-sunatnya kada tambah sidin, cuma nang ampat ampat, nang dua dua, nang tiga tiga. Nah, itu aja nang pas-pas aja, nang wajib-wajibnya aja. Itu pun lebih berat daripada orang nang samalaman beribadah, bapuasa pulang siang harinya. Hebat orang nang alim nang mengerjakan saitu. Nah, artinya nang fardu-fardunya aja dikerjakan sidin. Pina kada tapi menyunat nih, kenapa? Nah, napa yu perbedaannya nih tuh, ada kada? Nah, itu ada perbedaannya tuh. Kematian 1000 ahli ibadah tuh mengerjakan pulangnya nang beribadah nih, nang 1000 nih, salat malam, nah, tahajud tuh, dan pulang siang harinya berpuasa, lebih ringan. Nah, lebih ringan kan, itu kada berat banar daripada kematian seorang ulama nang mengetahui apa yang dihalalkan Allah dan apa yang diharamkan oleh Allah. Nah, nang bujur-bujur, nang halal dihalalakannya bujur, nang haram kada digawinya. Kemudian kada lebihan sembahyangnya, hanya daripada nang lima waktu aja. Nah, kada nang makai sunat nih. Nah, apalagi makai sunat tuh. Nah, kan, urangnya ulama. Arti ulama tuh alimun, kemudian memakai, ulama ngarannya. Nah, alim, tahu, ulama pulang, maamalakan. Ini alim ilmu, kada alim kitab, kada. Kalau pang banyak banar bisi kitab, kada, kan kaya ini kitabnya, nang nipis-nipis saja kitabnya. Tapi tahu isinya, mengerjakan, nang dikerjakan itu apa? Batinnya baamal, batang tubuh zahirnya baamal jua. Nah, tubuhnya bergerak, nah, batinnya bicara. Zahir batin baibadah, ulama nang bujur-bujur mengetahui ilmunya. Nah, ada nang sumbahyang, lah sumbahyang terus saja rasa hebat, apalagi merasa ahli amal, ahli ibadah. Nah, jadi nang alim nang barat banar nih, alim nang mengandung ilmu fakih, ilmu usuluddin, dan ilmu tasawuf. Tiga itu dikuasainya. Nah, sekalipun sumbahyangnya nang fardu-fardu aja nih. Nah, tapi ada sumbahyang nang di luar daripada fardu, nang dawamul ubudiyah wa huduril qalbi ma'allah. Nah, orang nang kaya itu, Pak, alladzina, apa? Walladzina hum an sholatihim daimun. Mereka-mereka itu, jar sidin, sumbahyangnya berkekalan. Nah, daimun. Kenapa? Karena bersengatan hadir hatinya. Bersengatan hadir hatinya kepada Allah. Makanya hadirakan energi nang iya nah. Memperkuat ibadah kita. Nang menyediakan berat batin. Nah, gerak dan diam nang ada lawan diri kita nih, penuhi dengan zikir, ingat kepada Allah. Di mana aja pun kita berada, gerak dan diam kita itu Bila sudah terarah kepada Allah, itu kita beribadah. Termasuk sholat. Mana guru rukunnya? Belimbeh. Mana niatnya? Mara ka ulu atau mara ka ilir atau manabang pisang? Siapa nang ampun niat itu? Karena orangnya sudah memiliki syariat, ilmu batinnya tahu, kemudian ilmu sufinya tahu. Nah, syariat nabang pisang. Kenapa jadi bisa nabang pisang? Nah, tentu orangnya kuasa. Kenapa jadi kuasa? Handak. Kenapa jadi handak? Karena inya hidup. Tahu ndak kan pisang masak? Nabang lo lah. Nah, tuh jar Allah Ta'ala pisang masak. Ya Allah. Nah, sebulan kada melihati, sakalinya dasar bujur jua. No, habis bengkak pisangnya nih, kekencangan banar. Hah? Nyuplak nabang. Nah, kada menyambat lagi muntung tuh. Nah, plak. Nah, kita manampakakan aja. Nah, kada ada lain. Nah, nang jadi amal bagi diri kita nih, nang jar Tuhan nang daimun itu berkekalan. Nang urang nang beramal nang daimun itu, jar Tuhan, dari aku kepada aku jua. Dari aku datangnya dan tujuannya kepada aku jua. Aku jua ampunnya. Nah, itu. Urang nang berkekalan beribadah. Nah, itu penting dicatat. Alladzina an sholatihim daimun. Nah, sholat mereka itu daimun, berkekalan. Jadi kita kada bingung napa guru nitu ya. Misalnya itu sumbahyang nang fardu-fardunya aja, nang sunat-sunatnya kada. Nah, tapi di dalamnya barat. Nah, kalau nang sudah hibak, drumnya hibak, dicatuk kada babunyi ja. Tapi bannya kosong, melenteng, tung, langsung tapuk benua sana kedengaran. Nah, tuh. Jadi jadilah drum nang hibak. Urang maangkat kada kawa. Nah, mencatuk kada babunyi jua. Nah, tuh. Artinya hati kita karam, perasaan kita karam, batang tubuh kita karam di dalam laut keesaan Allah. Nah, keesaan sifatnya, keesaan namanya, keesaan zatnya. Apabila esa sifatnya, esa namanya, esa jua kelakuannya, esa jua kelakuannya, berarti kelakuannya siapa ampunnya? Nah, zat nang bernama Allah, nang bersifat hayat, ilmu, iradat, kudrat, sama, basar, kalam. Nah, habis kalau nang disambati ini, adakah ulun kita malam ini? Ada kalau. Nah, apabila ada sudah, jangan keluar. Amun kawa keluar, amun kada keluar, kada kawa keluar lagi pada nang disambati ini, pakai bujur-bujur. Asli Tuhan tu maandaki. Mulai Nabi Allah Adam sampai Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam kada baubah. Asli kalau. Nah, mata dua Nabi Adam, talinga sidin dua, luang hidung dua. Muntung ada jua, bahu kiri, bahu kanan. Nabi kita pang kaya itu jua. Maka kita ni, Nabi Adam diciptakan Allah dengan rupa Muhammad. Kita pang anak cucu Nabi Adam pula. Nah, sama diciptakan dengan rupa Muhammad oleh Allah Ta'ala. Nang mahidupakan sidin. Maka nang maakui batang tubuh Muhammad adalah zat hayyun nang bernama Allah. Nene nang barat banar daripada orang nang ahli ibadah. Nah, siangnya, malamnya beribadah semalaman, siangnya puasa pulang. Nah, tapi ilmunya kadada. Nah, itu. Nya kuncinya adalah ilmu. Nah, padahal, nah, ilmu urang tuh sedikit aja. Tapi bermanfaat. Nang ilmu kita ini kada dalam kitab lagi, dalam kitab tuh bacaannya aja. Nang ianya al ilmu fis sudur la fis sutur. Ilmu itu dalam perasaan. Kada dalam kitab, dalam kitab bacaannya aja. Tapi kitab ini jangan disia-siakan. Apabila kada ada nang dibaca, wah, apa luput tarus. Nah, jadi nang kena kitabnya ada, kemudian isi nang dalam kitab simpan ke dalam perasaan. Kamana aja kada kawa lagi tertinggal tuh. Amun ini anak das mari pas kebakaran habis. Tapi apabila sudah disimpan di dalam dada, dalam perasaan, dalam hati, sampai bertemu Allah tetap. Nah. Jadi kita kada bingung jua lah, jangan bingung. Oh, amun rasa ada hirinya ada kita urang beribadah, turuti. Nah, tapi turuti kan, tapi kada karena menuruti urang. Turuti artinya tambahi. Nah, sudah mantap. Nah, nang fardu-fardunya nih mantap, tambahi pulang. Dua nang sebelum johor tuh ampat, kalau sebelum johor ampat. Nah, bejohor hanya sesudah johor ampat pulang, bagus banar. Nah, karena sebelum asar ada berapa, dua lah. Nah, sesudah asar jangan, kada boleh. Nah, kemudian sebelum maghrib tuh boleh ada nang membolehkan, ada nang jua kadang gawi. Artinya masing-masing bila handak gawi, gawi, bila kada, kada. Apabila manggawi bagus saja jua. Nah, kada digawinya sunat, kada apa. Nah, nang bagus gawi pang tuh sebelum maghrib. Nah, sesudah maghrib, nah itu dia bisa kita gawi amun ada waktunya, mun handak haur. Nah, wajibnya aja ya udah. Nah, nang wajib nang jangan ditinggal. Apabila sunat tuh kita kada manggawi lah, kada manggawi, kada dapat pahala sunat tuh aja. Amun nang fardu nene kada digawi, kita maka dihukumakan mendapat dosa. Nah, amun kada basingaja pang, guru, amun kada basingaja tuh artinya kada ingat, kada ingat sumbahyang, teguring. Kada bisa teguring ya sampai subuh. Amun urang taguring tuh kada tahu apa-apa ya. Itu terserah Allah Ta'ala aja lagi. Tapi apabila melang, melang guringnya, kaganangan baisa, kada baisa, nah maka hukumnya basinghaja meninggalkan sholat isya. Jadi apabila terbangun tengah malam lah, bebinian kah, lalakian kah, kada baisa belum nah. Nah, ancapi baudu, bakamih baudu. Jangan bangun bakamih aja, macam bakamih basuh kamih lalu barabah pulang, salah. Nah, itu berarti basinghaja meninggalkan sembahyang fardu isya. Karena waktu isya ini mulai jam 7 sampai sebelum terbit fajar. Itu waktu isya, lawas banar. Nah, sampat aja kita mengerjakan, kada menguduk kada tuh. Nah, itu perbedaannya lah. Sumbahyang, ujar Umar bin Khattab, 1000 ahli ibadah itu sumbahyang mengerjakan sholat malam dan berpuasa pulang di siang harinya lebih ringan daripada kematian seorang ulama. Wah, lebih ringan daripada kematian seorang ulama nang mengetahui yang dihalalkan dan apa yang diharamkan. Tuh. Mati urang nang mengandung ilmu nene ja, nang mengandung ilmu sufi nih, ilmu syariat ada sidin, tarikatnya ada. Nah, kemudian ilmu ma'rifatnya ada. Mati nitu, nah, lebih barat nitu daripada urang nang 1000 ahli amal ibadah tadi, siang malam yang mengerjakan ibadah. Nah, berat kematian seorang ulama. Karena Allah Ta'ala mencabut ilmu, kada nang ilmunya aja diambil, kada. Binaz'il ulama Artinya mematiakan ulama. Kaya Guru Sekumpul, kada kawa lagi batamu lawan sidin. Nah, kaya arwah Guru Salim Ma'ruf, Guru Anwar Sya'rani, meninggalan sudah, kada kawa lagi betakun ilmu lawan sidin. Kenapa? Urangnya sudah baalih alam. Nah, tuh. Jadi sangat beruntung orang nang sampat maambil lawan sidin di waktu sidin hidup itu. Nah, makanya waktu mangaji ini banyak aja gurunya, banyak. Tapi ada guru fakih, ada guru tauhid, ada guru ahli ilmu batin, ada jua. Kita wajib manuntut nang tiga nitu. Nah, apabila rasa bisa baibadah aja, nah itu belum tentu kita sempurna ibadah. Jadi apabila ketiga-tiganya sudah kita tuntut, insya Allah disempurnakan oleh Allah. Karena apabila kita menuntut ilmu itu nang sampai kepada Allah, maka Allah nang menyempurnakan amal ibadah kita. Kada kita nang menyempurnakannya, sidin. Semata-mata karena aku, pas aku ampunnya, sempurna ampunku. Nah, ikam jahirakan. Jadi berarti dia kada ampun kita, jar sidin. Ampunku sampurna, ampunku. Nah, ikam jahir. Nah, makanya kesempurnaan ini di situ nang timbul karomah. Inna akramakum indallahi atqakum. Nah, nang mulia-mulia kamu kena di sisi Allah karena takwanya kamu lawan sidin. Nah, kita nang kada mengaku ibadah nih. Padahal basembahyang kita, tapi kada mengaku merasa beribadah. Kenapa? Karena kita kada ada bisa memiliki apa-apa, kada ada kekuasaan apa-apa, hanya bila berbuat dari Allah. Apabila beribadah pang, nah, dari Allah kepada Allah jua. Makanya kita lebur perasaan kita dengan gerak dan diam itu menuju kepada Allah. Bila batin kita sudah penuh ingat kepada Allah, Allah ambil dengan majzubiyah. Perasaan kita nang ada nih, kada ada lagi kita rasa merasa, hanya satu. Apabila tagatuk, timbul perkataan nang kada hurufnya dan kada suaranya. Nah, tagasut. Nah, nyambat. Nyambat. Semua. Kenapa? Karena perasaan kita sudah karam diambil oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi siapa nang merasa batang tubuh? Nah, siapa nang hidup itulah nang merasa. Apabila Abah Biati nang merasa hidup, Abah Biati nang merasa. Apabila sudah tahu di puncaknya kita kada hidup, karena nang merasa nang hidup ja. Nang hidup siapa? Sifat hayat. Sifat hayat sifat siapa? Sifat Allah. Berarti Allah nang hidup, Allah nang ampun rasa. Nah, makanya nang bepandir di dalam tu kada ada lagi pandiran umat, hamba. Hamba tajalli aja. Nah, udah kenyataannya aja si Ahmad tu kenyataan suara nang kada ada hurufnya. Nah, nyambat tuh. Nah, diakui ya pulang. Ada kalau suaranya, tapi kada ada hurufnya. Nah, siapa nang tahu selain daripada Tuhan jua nang tahu. Nah, tuh. Tiada banget itu. Man lam yadzuq lam yadri, bujur. Siapa merasa, itu nang tahu. Apabila manusia bisi pangrasa, manusia tahu. Apabila manusia kada bisi pangrasa, manusia kada tahu jua. Karena pangrasa tadi milik Allah. Nah, itu dan itu. Berarti nang tahu, nang memuji Allah siapa jua? Nang bisi kuasa, bisi kalam sidin, berarti sidin memuji. Nah, itu puji kodim bagi kodim. Nah, jadi suara batin tuh, suara batin, suara kodim. Di situ Tuhan menampakkan kalam sidin. Nang kadada hurufnya, kadada suaranya. Nah, coba garak. Karena garak ini dari sidin, pasti menyambat ngaran sidin, sidin jua. Di ma'rifat pulang jadi musyahadah nih, dulu itihi urang lain. Dengan sidin jua maitihi sidin ampunku nitu nah. Nah, Haji maitihi aku dengan sidin jua, nang bagarak sini sidin jua. Nah, tuh. Paham belum itu? Nah, nyambatlah ngaran. Nah, nang nini sudah nyata manyambat. dan mengakui nang melihat itu nyata jua membenarkan dan diakui oleh sidin jua. Nah, jadi inya kada, kita kada baikutan, sudah ada masing-masing. Nah, ikam handak melihat ampunku, ada aja panglihatku sudah lawan ikam, sidin. Nah, itihi. Nah, itu ngarannya syuhuduz zat bil zat. Oh, itulah. Artinya, nang melihat itu adalah zatnya jua, nang dilihatnya adalah zatnya jua. Nang misra seluruh semesta alam, nang laisa kamitslihi syai'un. Nang dilihat tu geraknya, kenyataan iradatnya aja, kenyataan kudratnya, sifat koharnya. Nah, dudukan nah ya, sifat koharnya dudukan. Nah, nyaman kalau duduk. Nah, itu nikmat ngarannya. Sifat kohar tu jannatun muajjalah sudah nah nyaman, nyaman lah melihat. Nyaman. Nah, iya sudah jannatun muajjalah jua surga makrifat, nyaman lah mendengar, nyaman. Nyaman lah bahinak, nyaman. Nyaman lah bergerak, nyaman aja guru aja. Nah, dan di luar tadi pang, bubur bakatul tadi nyaman lah. Hah, sama nikmat semuaan. Jangan sampai lepas daripada Allah. Sampaiakan sangka kita nang bagus kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Insya Allah selamat kita. Kada banyak kita bisi ilmu, tapi sampai ke situ. Ini kada banyak beilmu kita. Kada ngalih bawa bakitab lah, memikul kitab pulang kalau kita kada ka anuan. Nah, gitu. Ar-Rabi pulang berkata, para ulama adalah palita-palita, lampu-lampu. Nah, nyaman balampu. Itu perumpamaan. Nih, kuliah subuh banyak lampu kita. Ya kalau dah di langgar si anu, di langgar anu, si anu, di langgar anu, si anu. Kuriakan saban subuh. Nah, membaca ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumus siyamu kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Kadangaran sebutan di mana ada langgar. Ini ngarannya pelita. Al ilmu nurun. Nah, artinya ilmu itu cahaya. Nah, jadi para ulama adalah palita-palita di zaman. Palita zaman. Musim pas masa aku hidup, zaman inilah nang ada palitanya apa? Nah, ini ilmunya. Nah, apabila nang diterangakan, dipelajari ini, nah, kada ada nang maambil, kada ada nang menerusakan, hilang nih. Kena ada pulang zaman nang akan datang, zaman Hamdan misalnya, jadi bang, nang misi di majelis, nah, napa pulang nang disampaiakannya? Nah, menurut nang ada ilmu nang dalam batinnya, tetap. Makanya kalau bujur-bujur mengambil kesempatan belajar, sementara guru ada nang menyampaikan, belajar, insya Allah masa akan datang menjadi penyambung lidah, amanah daripada guru, guru daripada guru, dan guru daripada guru, guru daripada sampai kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Itu. Setiap orang alim adalah pelita zamannya. Nah, orang alim inilah aku nih berapa misalnya umurnya 40 tahun di apa? Selama 40 tahun. 29 tahun di Lihai. Di Lihai. Berapa 40 lawan 29? Hah? 60 tambah 9, 69 lah. Sini 25, berarti 72 tahun, 73 tahun lah itu aja. Sajaman aku, kena zaman Hamdan, siapa lagi nang menyambung? Nah, nang menerusakan itu palitanya. Nah, jadi palita nini pulang nang bujur-bujur dapat memberikan petunjuk dan selalu meresap ke dalam perasaan. Nah, banyak aja hukum ini, hukum ini, hukum ini, hukum banyak nang tahu. Tapi kalau ilmu nang menyempurnakan ibadah, sedikit nang tahu. Nah. Setiap orang alim adalah pelita zamannya yang dijadikan penerang oleh orang-orang di zamannya. Nah, bisa aja kada digaduhi urang lagi. Ada aja nih tuan gurunya nih. Bisa aja menang, tapi masyarakatnya kada gaduhi lagi. Kada ada dibukakan oleh Allah Ta'ala. Nah, setiap masyarakat hatinya nang kada dibukakan oleh Allah Ta'ala, pasti hatinya buntu. Kada. Nah, makanya ahli sufi mengatakan, seorang nang alim, alim rabbani, nang tahu dengan rahasia dirinya, dengan Tuhannya, duduk di tengah urang banyak nang jahil, sama lawan lampu banyala sabigi. Sama lampu nang banyala sabigi di tangah urang banyak, kakadapan, dia banyak itu juta. Nah, artinya kada mambawa, pabila nang kadap tadi kada maambil, kada mangaji, kada umpat tarang. Karena ilmu, al-ilmu nurun. Nah, maka dengan bertambahnya ilmu engkau, jar sidin, syaitan akan berusaha lebih keras untuk menjadikan engkau nang lalai. Bujur, makin naik derajatnya ilmu dalam sembahyang, makin bahimat iblis menggoda. Tatan sembahyang tuh nah, makin bahimatnya menggoda. Amun nang biasa-biasa aja digawinnya sudah jadi. Nene jadi bahimat apa? Perang bujur, mengerasi agar supaya dapatnya masuk itu, bekejal. Nah, amun sudah pas, nah, yakin sudah seluruh batang tubuh ini milik Allah, nang mendengar milik Allah, nang melihat milik Allah, nyau aja kucing. Mendangar kalo, tapi kada mengganggu. Mendangar coba, mendangar ngeong bener aja. Ngeong. Pabila ada, nah itu jar suara kucing, nafsu tuh. Imbah panggang nang kada ikam simpani tadi, tambahinya di setan. Hilang kalo. Pabila ngeong, ngeong. Suara kucing, titik. Bisa aja kucing nang bebunyi tadi di bawah perumahan. Habis luput sumbahyang. Kada kawa manuliakan talinga kita, kada kawa, karena ini milik Allah Ta'ala nang mendengar. Rahatan baca Fatihah, brrrr, sepeda motor lalu, maulah kada mendengar. Siapa nang mendengar? Nang maangkat takbir tadi ampunnya. Nah, amun perasaan tadi tarawadah kita, maka kita nang dangar. Nah, di sini kuncinya. Nah, makanya apabila berdiri betul, lah, berdiri betul di dalam mengerjakan ibadah itu istiqomah, dawam, jangan berubah. Jadi, pendengar, penglihat, perkataan, apapun nang dilihat, tetap siapa nang melihat. Apabila Allah Ta'ala ampunnya, kada mengganggu lawan kita, karena sumbahyang kita menghadap kepada Allah. Cer, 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 tikus buyangin lalu di hadapan. Ah, tikus, jangan kayak itu. Itihi aja. Nang melihat siapa? Nya pinandu dengan tikus. Nang melihat lawan tikus sidin jua, nang pinandu pang sidin jua, nang maulah tikusnya. Nah, berarti kada mengganggu dengan hadirnya hati kita kepada Allah. Tuh, sembahyang di tengah urang nang rami kada mengganggu jua. Nya mendengar. Tapi jangan sampai bilanya kita umpat kita perasaan mendengar terganggu Fatihah kita. Bisa kada ingat rukun tuh berapa rakaat. Nah, itu makanya pabilanya ganjalannya kuat, pasti kuat jua ilmunya. Nah, makanya Tuhan, namaku itu benteng. Ya Allah, benteng. Pabilanya masuk ke dalam namaku, amana min iqabi, aman daripada siksaku. Artinya kada kawa mengganggu. Janji Allah dengan iblis, ulun Tuhan ai reda aja menjadi penghuni neraka, tapi ulun minta izin lawan pian handak mengganggu umat manusia nang ada di dunia. Ujar Tuhan, Silahakan aja ikam. Apabila ingat lawan aku, kada kawa ikam maambil. Apabila inya lupa lawan aku, itu bagian ikam. Pas banar. Nah, itu tuh. Jadi nang kita cari nih, hati kita supaya dawam ingat berkekalan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka gerak dan diam nih lah, gerak dan diam ini adalah kuncinya segala amalan nang paling bersih, nang kadada hurufnya, kadada suara, soalnya kadada rasa ria, kadada sum'ah, inya kada bersuara. Nah, takabur kada jua, kada kita ampunnya. Itu bersih banar ja, no. Biar janaka kaya urang lah, kaya urang kada alim, dasar kada alim. Lu mandai kan itu ya asa kada mandai, kada alim. Oh iya, dasar kada alim. Nah, kenapa jadi kada alim? Nah, alim siapa? Nah, padahal derajatnya di sisi Allah paling tinggi. Nah, makanya nang dipandang oleh Allah jangan kulit, jangan kising. Kising tuh HP itu, kisingnya harat banar. Bisa aja error. Sama gambar manusia nih, gambar manusia bebinian tuh lah. Di HP, oh, mah bungasnya, apalagi mun diedit, no, dibungasi pulang. Nah, sakalinya batadapat, hirang jua. Iya kalo? Nah, jadi napa? Kita tuh nang bujur-bujur, nang dinilai oleh Allah hirang tapi bersih. Putih pulang amun bersih, uma bagus lagi. Bagus keduanya kan, zahirnya bungas, batinnya bungas, itu nang dikehendaki Tuhan. Jadi urang nang putih syukur dengan ada putih, urang nang hirang pulang syukur jua, sama. Jadi kita kadada membedakan, semuanya kita di hadapan Allah derajat kita adalah mulia karena kita baik sangka kepada Allah. Nah, urang baik sangka kepada Allah paling bungas manusia dan kadada salah, kada membedakan lah antara hamba sama hamba. Di hadapan Allah derajatnya sama. Ada mengatakan Quran tuh bujur, berbeda di sini dengan Quran. Nang derajatnya sama hina, tapi ada nang dimuliakan Allah. Nah, ya hati nang hibak tadi. Nah, inna akramakum indallahi atqakum. Salatnya daimun. Nah, salatnya berkekalan itu nang ya, jangan kada kaya itu. Jadi berusaha aja, jangan kada berusaha. Dunia tetap, ad-dunya mazra'atun lil akhirah. Nah, tulak ke pasar, jangan bakaramput. Nah, ada urang bajujualan yang bakaramput. Datang hanyar maandak barangnya nah. Namanya ada kali tawar urang sudah ada aja. Berapa? Oh, 3.000 sabiji limau. Hanyar dalam hatiku maandak sudah batakun, anu, mudahan urang nang ada nang batakun menawar harganya. Maka napa kada dijual lah. Kada ya dulu aku ada labihnya. Nah, sakalinya jangan ada nang datang, saikung-saikung ada nang datang. Nah, jadi nang tadudi datang, lagi pian pang berapa, Pak Haji, handak dijual? Berapa ikam wani? Ulun wani lawan pian nih, ganal-ganal pang ampun pian belasih. Ulun 2,5 aja wani, mun 3.000 ulun pulang menjual. Bagusnya nih bujur halus. Nah, ya mahabisi lah ikam. Berapa ribu? 3.000 biji. Ayo ja ulun tukari samuaan, tapi kaitu harganya. Jual. Nang ditawar urang tadi handak jua menjual 2,5. Urang menawar 2.000 aja pulang. Nah, kenapa yang tadi? Nah, sakalinya mangaramput. Nah, jangan kaitu, bubujuran aja tuh. Nah, arti bubujuran apa nang, nang halal-halal aja. Bapandir pulang bagus-bagus karena ini anugerah Allah. Allah bapandir ini nang malihat ni anugerah Allah jua, mendengar anugerah Allah jua. Nyaman bapandir teh ikam kada ada nilainya. Handak menghitung kada kawa. Nikmat Allah nih luar biasa wasiat. Inna rahmati wasiat kulla syai'in. Luas banar alam semesta ini. Nah, maka diri kita dalam keadaan nikmat Allah. dalam kasih sayang Allah. Nah, biar ilmunya sedikit, tapi mesra ke seluruh batang tubuh. Lebih berat, nah, daripada orang nang beribadah. Nah, berapa beribadah? Samalaman beribadah. 1000 urangnya beribadah banyaknya. Samalaman beribadah. Pun siangnya puasa pulang. Nah, lebih berat nang ampun kita tadi daripada ibadah orang nang samalaman puasa seharian, tapi hatinya kada ikhlas. Nah, maksudnya itu nang ikhlasnya beribadah ni, walaupun lima waktu aja digawi, tapi lillahi ta'ala, bujur-bujur nang di dalam pangkuan Allahu Akbar. Nah, tuh. Jadi Allahu Akbar ini ikam dasar bujur. Nah, jaka ba anak kuitan lawan anak, nah, di pangkuan anak, di pangkuan uma lawan abah. Nah, karena apa? Karena itu orang yang sangat kasih sayang lawan kita. Nah, makanya barang siapa mengikuti Muhammad, mencintai Muhammad, menuruti Muhammad, maka aku cinta jua, jar Tuhan, kepada orang yang mencintai Muhammad itu. Karena Muhammad itu adalah kesayanganku, hambaku yang paling aku sayangi. Nah, itu aja. Makanya kita umpat jukung sidin, ya. Apabila umpat jukung sidin, insya Allah sampai aja. Kayak apa aja liku-likunya tetap sampai kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Al-Fatihah. Auzubillahi minasyaitonir rajim. Alhamdulillahirabbil alamin. Amin ya Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Allahumma zidna ilman nafi'an wa fahman. Allahumma iftah lana suduran waj'alna ya Allah minal. La haula wa quwwata illa billah. Sallallahu ala Muhammad wa ala ali Muhammad walhamdulillah. Taqabbalallahu minkum.